Rimchaksotaia ripengrang, na·simang sakantikon ia Hello TV channel-ona. Warake da·al salde Sukrobar sal ong·a, tarikde 30 September 2022 tarik ong·a. Ia attamni bakoba na·simangna aditaming koborrangko ra·bataiaha, unigimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Skanggipa koborara ong·aha, gital gital form ong·gipa West Jaintia Hills District-ni Regional Border Committee-ni gita ia re·baenggipa October-ni 6 tariko uamang skanggipa changna meeting-ko ka·na gita am·enga inenba Urban Affair Minister Sniawbhalang Dhar parakataniko dakangaha inenba koborrango parakataha. Meeting-ni somoio mai dakgipa strategy-rangko uamang jakkalenba ia border issues-ni bidingo kamko ka·genchim, uarangni bidingo chanchirimaniko dakanggen inenba ua uiataniko dakangaha. Aro uandake ong·engon sal 45 salko on·gen. Uni gisepon report-rangko submit ka·china gitaba Deputy Chief Minister ia Pa Prestone Tynsong-ara uiataniko dakangaha. Apsan daken Assam a·dokni regional committee-rangba iarangkon daknaba donga aro uandake uamangba ta·raken sal 45-ni gisepon report-rangko sorkarina submit ka·na aganenga. Uni gimin haida apsan sal somoirangon border area-rangona re·angani, doanganirang, nirikkianirang ong·naba donga inenba ua agananiko dakangaha. Minggipin koborko knae ra·angskana. JJM-ni kamo Meghalaya a·dokba nambatgipa a·dokrangni ba a·dokrangoni damsa ong·a inenba a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma me·trasalni bako parakataha. Ua ia kattarangko me·trasalni bako West Shillong constituency-ni dingtang dingtang project-rangko Lower Mawprem-ni Hindu Mission-o a·bachengate on·angmiting somoio parakataha. Ua aganaha, Gandhi Jayanti-ni somoio India a·songni President JJM-o nambatgipa ba a·songrang ba a·dokrangni gisepo nambatgipa ong·ani gimin Meghalaya a·doknaba upatiko on·na gita am·enga inenba ua aganaha. Aro health benefits-ni bidingo ba health department-ni gitaba aro tourism department-ona dingtang dingtang chu·sokani ong·ani gimin Meghalaya a·dok award-rangkoba man·ahachim inenba ua aganaha. Uandake ong·engon bilsi 10-ni gisepon Meghalaya a·doko India a·songo a·dokrangni gisepo nambatsranggipa dam 10 a·dokrango bimingko man·atna inenba ua kamrangko ka·na gita krengenga ba krengen kamrangko ka·enga inenba ua talataniko dakangaha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Me·trasalni bako Prime Minister Narendra Modi 36 National Games-ko Gujarat-ni uan Ahmedabad-o Narendra Modi Stadium-o a·gilsak gimikni dal·batsranggipa stadium-o inaugurate ka·angaha inenba koborrango parakataha. Ua 36-gipa National Games-ko 26 September-oni uandake 12 October-ona a·bachenganggen inenba parakataha. Uandake 12 October-ona ong·anggen. Uandake ua games-rang dam dok Gujarat-ni songjinmarango, uarangara Ahmedabad, Gandhinagar, Surat, Vadodara, Rajkot aro Bhavnagar minggipa songjinmarango ong·anggen inenba parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Assam Police-rang local met churangko dingtangmancha nosto ka·e galna inenba sandikitaniko dakenba adita local met churangko jekon mirangniko, mi bitchirangniko, mi donbitchirangniko tariachim uarangko nosto ka·e galaha inenba koborrango parakataha. A·selara Darrang District-ni Mangaldai-o ong·aha Budbar salni bako. Uandake Mangaldai area-o bang·a biaprangon miniko uandake churangko tarie palengachim, jean healthy ong·jachim aro namgipa ong·jachim, seltakgija dake churangko tarienba palengachim. Dake ong·engon ua somoio 30,000-ni liter-rangni churangko police-rang nikaha, uarangko nosto ka·aha aro kg 30-ni merongrangko jerangkon tarina inenba, jekon dade chu tarina inenba ready ka·e donahachim, uarangkoba nosto ka·e galataha inenba koborrango parakataha. Ian dakgipa healthy ong·kijagipa, namkijagipa churangko ringen manderangna bang·a neng·nikanirangko, loss-niko ra·baenga. Uni gimin dakgiparangko bon·atna inenba mission-ko ka·enba police-rang adita churangko aro tarina donenggipa merongrangko nosto ka·atna gita man·aha inenba koborrango parakataha. Dake minggipin koborko knae ra·angskana. Maharashtra-ni Palghar District-ni Boisar minggipa songo Budbar salni bako mingsa obosta ong·aha, je me·asa saksare an·tangni girlfriend-ko ba mikchattangko pistol-chi goenba ramako batsote katangengachim. Dakmiting somoio uko army-rangni gari saljatangskaha aro uandake ua army-rangni garichi saljita man·enba siangskaha inenba koborrangko parakataha. Ua me·chikara bilsi 21san ong·kuengachim, uni bimingko Neha Mahato inenba minga. Ua me·asara bilsi 25 ong·skaha, uni bimingko Krishna Yadav inenba mingachim. Oke, uamangni ka·sagrikara bilsi 1rangsan ong·kuenga, unon me·chikni ma·gipa pagiparangara me·asako bia ka·china gita aganaha demechiktangko, indiba ua me·asa bia ka·na gita jechakengachim. Iani gisepon me·chikni noktangni manderangara ultimatum-ko on·aha, bia ka·jagenchim ong·ode gipinna bia ka·e on·gen inenba. Iani gisepo uamangni gisepo mikchak ka·sagrikgiparangni gisepo aditan meli nangrimgrikna gita man·jaenba, me·ja re·anggipa Budbar salni bako Krishnara an·tangni mikchagipa Nehako pistol-chi skoo goenba so·otahachim. Uni jamano local manderang uko nikani gimin uara kenaha, kenenba ua jaja jiji dake ramako katsotangengachim. Ua biaponi dakmiting somoi uko army-rangni gari saljatskaha inenba koborrangko parakataha. Orake minggipin koborko knae ra·angskana. Jharkhand a·doko saksa teacher an·tangni student jerangan me·chikrang ong·achim uamangna seltakijagipa video-ko classroom-o mesoke on·rongengachim. Uani bidingo songnokni manderang uienba uko rim·aha. Rim·ani jamano bilongen dokaha. Dokani jamano uko mikkangrango, be·enrango gisim rongni rongchi nongaha. Nongani jamano uko sandal-ni aro jutarangni namgijagiparangko mala tarienba uko ganatenba songnok gimikko re·chongmataha inenba koborrangko parakataha. Ua skigipani kosako sakdok me·chikrang ma·gipa pagiparangna complain ka·e aganahachim. Uni jamanosa ia a·sel ong·ako uina gita man·aha. Aro indake uko red handed rim·aha inenba koborrangko parakataha. Dake minggipin koborko knae ra·angskana, ian Russia aro Ukraine a·song dimgnini kobor ong·a. Da·al salko chanatgenchim ong·ode sal 219gipa gapengjok. Uarake da·si salni bako Russia a·songni sipairangara civilian-rangko salangenggipa gari bolsa, jean Zaporizhzhia ong·achim, uako goaha. Uako goenba sak 23 civilian manderangko so·otataha aro gipin sak 28 manderangko saknatbeaha inenba koborrangko parakataha. Indiba iako Russia a·songni sipairangde ra·chakna gita man·jaha, jegalataha, jegalatenba Ukraine-ni sipairangsa uarangko goataha inenba aganatskaha ba potatskaha inenba koborrangko parakataha. Minggipinara ong·aha ian da·al salni bako Russia a·songni President Vladimir Putin-ara dambri region-rangko jerangkon Russia-ni sipairang Ukraine-niko dokol ka·ahachim, ua dambri region-rangko annex ka·atna gita am·enga. Jekanode uako Russia a·song baksa chapatna gita am·enga. Ua region-rangara ong·aha Donetsk region, Luhansk region, Kherson region aro Zaporizhzhia region-rang ong·a. Uarangko da·al salni bako annex ka·atna gita am·enga inenba koborrangko parakataha. Ia attamni koborrangde iano matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.